cuticle guys na limpyo jud siya tanahon. So kung imuha jud siyang tutukan, iyaha jud kay kuan ang cuticles og maayo guys nga mas nalimpyo ang atong agi ba. Kumbaga walay magkanang mabilin-bilin bitaw nga magbukol-bukol nga mura siya abog ing ana. So mao na siya ang purpose guys. Ako ara po guys ha. Wala ko kakuan kay dili pa man jud ta ingon nga hawod kaayo no. Ang ako alang man diri guys is ma-share nako kung unsay ako ang experience ug unsay akong ginabuhat kay after all pare-pareho man ta na income gihapon no. Ug sa ako nakita guys, ako adjud siyang kisundog dayon kani lagi wala talaga ginanit siya. Joke lang guys. Dili bitaw ako bitaw siya napansin man gud nga limpyo kay siya agi guys. Unya dili ta maglisod og kat sa cuticle niya. So mao to guys, pagkahuman niya ako ana pud siyang gidublihan aning isa ka klase sa beads guys nga kani pud siya guys pantanggal pang hamis pud atong giagihan atong